Dab neeg hlub tub hlub ntxhais, hlub tus hlob tus yau. Tus hlub ces hlub hlub ciaj hlub tuag, thaum kawg ua rau yus poob ntsej muag. Tus tsis hlub niaj hnub cem txhub rau lub qhov tuag. Zaj dab neeg no muab tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm Hmoob Lauj. Koj tsis sau npe, tsis sau zos, tsis sau chaw nyob, koj hais tias kom muab zaj dab neeg no coj los tham rau sawv daws mloog saum huab saum cua no ua kev lom zem xwb. Yog thaum sawv daws tau mloog lawm, thov txim tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws cov uas tau hnov thiab tau mloog zaj dab neeg no lawm. Kom sawv daws hlub tej tub tej ntxhais, tej me tub me nyuam, tsis hais tus hlob tus yau, tus tub tus ntxhais, hlub kom sib luag, hlub kom raws lub teb lub chaw, txog thaum kawg thiaj tsis muaj teeb meem rau yus cuab yim neeg. Yog li ntawd peb sib cog los mloog tus txiv ntxawm no zaj dab neeg thaum pib mus kom txog thaum xaus seb nws yuav hais mus li cas. Zaj dab neeg no tsis tau ntev, nyuam qhuav tshwm sim tshiab tshiab nyob rau tiam 21 no xwb. Nws nyob rau xyoo 2004 2005 ntawd. Kuv tus niam hluas uas yuav muab coj los tham no lub npe hu ua Maiv Yaj. Kuv niam tais thiab yawm txiv lawv yog ib yim neeg kuj tsis txom nyem tsis pluag, tab sis kuv yawm txiv nws yog ib tug tib neeg haus haus yeeb. Tus niam tais hluas no yog kuv tus niam hluas yau kiag kuv poj niam xwb. Kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd muaj peb tug ntxhais. Tus hlob ces yog kuv poj niam kiag, ho tus niam hluas uas muab coj los tham no ces yog tus yau kiag kuv poj niam. Tshuav ib tug niam hluas yau yog tus nkauj ntxawm. Yeej muaj cov tub cov hlob cov yau ob peb leeg tab sis yog cov tub lawm. Cov ntxhais ces muaj peb tug li hais los no xwb. Nyob rau xyoo ntawd, kuv tus niam hluas no los kuj loj tiav nkauj lawm thiab. Cov tub ces niam thiab txiv hais tias yog cov tub tso mus kawm ntaub kawm ntawv, ho tus ntxhais yog tus ntxhais xwb, txawm kawm tau los yeej tsis tau nom ua. Ces tus niam hluas no kawm tag hoob tsib xwb, yawm txiv nkawd tsis pub mus kawm ntawv lawm. Yeej tawm ntawv los nrog niam tais niaj hnub ua liaj ua teb. Ho kuv yawm txiv nws haus yeeb ces nws yeej niaj hnub nyob haus yeeb, nws yeej tsis mus pab kuv niam tais thiab tus niam hluas nkawd ua liaj ua teb. Xyoo ntawd yuav txog 30 ces kuv tus niam hluas txawm taij niam tais hais tias, Niam, kuv ntshaw ntshaw ib txoj saw nyiaj es kuv txiv neb puas kam yuav rau kuv? Kuv niam tais txawm hais rau tus niam hluas hais tias, Yuav tau kawg os me ntxhais, khwv khwv li, yog hais tias yuav los yuav, cia kuv mam mus hais koj txiv. Sib tham li ntawd ces ob niam tub ua teb tsaus ntuj los txog tsev. Kuv niam tais txawm los hais rau yawm txiv hais tias, Koj txiv, koj tus me ntxhais Maiv Yaj hais tias nws ntshaw ntshaw ib txoj saw nyiaj es kom wb yuav ib txoj saw nyiaj rau nws no. Yog koj kam yuav no ces tag kis tab tom yuav txog tab laj es lawv mus tab laj no ces wb yuav nrog lawv mus es wb mus yuav ib txoj saw nyiaj rau koj tus ntxhais. No ces yawm txiv txawm tsis hais zoo, yawm txiv txawm teb hais tias, Cov niag niam tub dev ntawm nej na, twb tsis mus khwv tau ib puas ib kis nyiaj li. Kuv niaj hnub mob ntsuj ntsuav twb yuav tsis tau ib qho yeeb los rau kuv haus li. Kuv twb yuav tuag ntawm no na, es tseem taij lwm yam, tseem taij ub taij no, ntshe nrhiav qw xwb os. Kuv yawm txiv txawm hais li no ces niam tais hais tias, Koj txiv hais dab tsi li koj na, tej me nyuam khwv khwv, khwv tau npaum li cas los muab coj los ntsaws koj lub kav kub lub tag xwb, tej me nyuam twb tsis tau ib yam dab tsi li. Nws ntshaw ntshaw ces yuav los yuav rau los mas. Ces yawm txiv txawm hais tias, Tsis yuav, muaj tej nyiaj mus yuav tej ntawd ces kav tsij muab coj los yuav yeeb rau kuv haus xwb, kuv txawm ris nej txiaj dua. Zoo li nej ces nyob los yeej tsis tsav qhov twg tuaj lawm, tseem paub ntshaw tej khoom ntawd dab tsi. Ces cem niam tais li ntawd ces niam tais thiab yawm txiv nkawd cia li sib ceg lawm lauj. Ces tus niam hluas no thiaj li los cheem niam tais hais tias, Kuv niam, kav liam txhob hais kuv txiv, yog kuv txiv tsis kam lawm ces kav liam xwb. cheem niam tais li no tag ces txawm hais rau yawm txiv hais tias, Kuv txiv, koj txhob cem cem kuv niam os, twb yog tim kuv thiaj ua rau neb sib ceg, yog hais tias tsis kam yuav los kav liam xwb, koj txhob cem cem kuv niam. Ces yawm txiv txawm tig hlo cem tus niam tais hluas no hais tias, Cov niag niam tub phem zoo li nej na, zoo li nej ces tuag mus los mas nyob los yeej tsis zoo qhov twg tuaj lawm. Yeej khwv tsis tau ib qho dab tsi los rau hauv lub neej. Kuv hais ntau ces tseem yuav hais tias yog tim kuv lub kub lub muaj noj tag nej thiaj tsis muaj. Yog nej rhuav kuv npaum ko lawm ces kav tsij tuag mus zoo dua. Ces cem tus niam tais hluas li no ces niam tais hluas quaj quaj ces niam tais hluas tsis hais nkawd ntxiv lawm. Niam tais hluas quaj quaj hmo ntawd noj hmo tag lawv pw tag kis kaj ntug ces niam tais hluas txawm sawv los ua tshais ntxov ntxov li txhia hnub. Nws sawv los cub lub tsu mov rau hauv ces nws txawm sau tau ib daim ntawv. Nws sau tau ib daim ntawv, nws sau hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv cas tshwm sim los ua ib zaug neeg rau hauv ntiaj teb no. Kuv yuav tau txoj hmoov phem ua luaj, kuv niam thiab kuv txiv nej yeej hlub hlub kuv kawg, tab sis yog hais tias nyob los tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm ces hnub no kuv ua ib siab mus raws li kuv txiv lo lus hais nawb. Thov kom kuv niam thiab kuv txiv nej nyob nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, this kuv thiaj ua rau nej lub neej kub ntxhov sib cav sib ceg xwb. Hnub no kuv ua siab mus raws li kuv txiv lo lus hais lawm kuv niam. Nws sau hais li no xwb ces nws txawm muab daim ntawv coj mus tais zoo zoo cia rau tom lub qab hauv ncoo. Nws cub lub tsu mov siav, nws muab tsaws cia, nws tsis ua zaub, nws thaum ntawd twb pom kev kaj txoog lawm. Nws mus kwv ib fij dej los tso tseg ces nws txawm nkag tom txaj, nws mus nqa nws phau duab nws tawm lawm xwb. Nws twb lawm twb pom kev huv ua cas tsis hnov nws los tsa lawm noj tshais li txhia hnub. Txhia tag kis mas tav lub caij ntawd xwb ces nws yeej ua tshais siav tag, nws yeej los tsa niam thiab txiv cov yau sawv los noj tshais. Tab sis cas tag kis ntawd tsis hnov nws los tsa lawv li lawm. Ces kuv niam tais txawm hu tus niam tais yau hais tias, Ua cas tag kis no es tsis hnov neb ua tshais siav li, neb mus ua tus dab tsi na? Ces tus niam tais hluas yau txawm hais tias, Ua niam, es niam laus Mas Yaj twb sawv ntxov ntxov puag tag kis no lawm ne, tab sis cas tsis hnov nws los tsa peb noj mov li as. Ces niam tais thiab tus niam tais hluas mam sawv los txog, qhov cub twb ntshaus tag, cub lub tsu mov siav muab tsaws cia, tsis ua zaub. Niam tais mam sawv los cem cem hais tias, Niag tsov tom no es mus rau qhov twg tsis los ua tshais noj tsuag tsuag, yuav mus teb tseem mus cuav zos rau qhov twg ne? No ces mam li sawv los ua tshais siav ua zaub siav mam tsa sawv daws sawv los noj tshais. Noj mov tag tsis pom los thiab, xav hais tias mus cuav zos rau qhov twg. Mus nrhiav ib ncig ze ntawm nws cov phooj ywg uas nws ib txwm mus cuav zos ntawd los kuj tsis pom thiab. Lawv mam sib nug sib nug ces thaum nws tuaj mus lawv nyob lub zos kuj loj dav tsawv ntxim muaj thaj tsam li ntawm plaub tsib caug yim neeg ntawd thiab. Sij hawm thaum ntawd yeej muaj txoj kev tsheb tuaj txog rau ntawm lub zos uas kuv niam tais thiab yawm txiv lawv nyob ntawd lawm thiab. Kuv yawm txiv lawv lub tsev nyob rau sab ntug zos tim ub, ho txoj ncauj ke tuaj mus rau nram nroog nws hla zos tuaj rau sab tim no. Ces nws twb taug kev tsheb tuaj txog sab zos puag tim ncauj ke no, twb muaj ob tug me nyuam yaus pom nws tuaj mus. Mam sib sib nug ces hais tias pom tuaj mus li ntawd no. Ces mam xav hais tias tej zaum ntshe nag hmo sib sib ceg li ntawd es nws chim nws khiav mus tauv pem lawm xwb, ces puam chawj. Txawm tsis nrhiav thiab, sawv daws cia li tsum li ntawd twb ib tag kis laus yuav tav su tsis pom los li. Mam li mus sib sab laj mam mus nrhiav ces lawv tig loo nrhiav qhov ntawd. Nrhiav nrhiav tsis pom, txawm xav hais tias ntshe nws mus tauv pem tom teb xwb, tsaus ntuj seb puas pom los, tsis pom los li thiab. Twb kaj ntug hnub tom qab lawv mam li txhib neeg mus nrhiav, lawv kuj nrhiav tag nrho ib puag ncig ntawm lawv lub zos uas lawv nyob ntawd tej kev mus liaj mus teb mus nrhiav noj nrhiav haus yeej nrhiav tag tsis pom. Nrhiav nrhiav kawg kev tsis tau li lawm ces ib txhia nim hais tias Lawv twb muaj neeg hnov muaj neeg pom hais tias twb pom nrog hluas nraug mus noj fawm puag pem Phooj Xab Vam. Sij hawm thaum ntawd mas tab tom cov neeg khiav khiav mus sab Thaib teb, cov neeg Nplog nyiag nyiag kev mus sab Thaib teb. Ib txhia hais tias pom nrog hluas nraug tawm pem Xeev Khuam, ib txhia hais tias twb pom nrog hluas nraug noj fawm pem Hab. Tus hais li cas los muaj, ces txawm xav hais tias ntshe yog nws nyiag kev nrog hluas nraug mus dhau rau sab Thaib teb lawm xwb. Nrhiav nrhiav tsis tau, lawv nrhiav tau muaj ib lub as thiv ntau nrhiav tsis tau ces txawm xav hais tias ntshe nws mus nrog hluas nraug mus dhau Thaib teb lawm ces txawm tso tseg tsis nrhiav li. Twb tau los rau ib tog hli yuav luag txog ib lub hlis ntawd lawm, mas ho muaj ib co kwv tij Hmoob Yaj nyob lub zos sab tom ub, lawv muaj ob lub zos nyob sib nrug deb tsis pes tsawg, mus thaj tsam li 20 ham 30 nas this xwb thiab. Ces cov kwv tij Hmoob Yaj nyob lub zos sab tod mam li ho tuaj mus yos hav zoov caum tsaug ua si txog rau saum lub roob saud. Ua cas lawv twb mus caum caum tsaug ib hnub tav su dua caum tsis tau tsaug, lawv los mus tsev. Lawv txawm los zaum ntawm lub hauv roob ntawd sib tham hais tias ua cas tus tsaug no taug tsis laib li, dua qhov twg lawm yom. Txawm sib sib tham hais tias ua yuav mus tsev los yuav mus taug ntxiv. Ib txhia hais tias tsis pom lawm ces lig lawm thiab sab ces los mus tsev, ib txhia hais tias twb caum txog txij li lawm taug kom kawg. Lawv txawm sib sib tham li ntawd ua cas cov niag aub pheej mus xauj kis pob zeb sab tod, cov niag aub pheej nyooj nyooj pheej tom tom. Ces ib tug kwv tij Hmoob Yaj thiaj li tias cov aub no pheej nyas dab tsi luaj ne, kuv sim mus xauj soj. Thiaj sawv tsees mus xauj khoov ntsis xauj sab qab zeb tod na, tuaj tuag tib tug xyab nqas tod twb lwg tag, tab sis tshuav cov pob txha tseem sib tuav, tshuav cev khaub ncaws tseem nyob zoo zoo li qhov nws hnav. Tab sis ntshe sij hawm thaum uas nws yuav tuag ntshe nws nti es nws ib sab khau hle lawm, ho tshuav ib sab tseem looj rau sab ko taw. Nqaij yeej lwj tag, tshuav cov pob txha sib tuav, sab khau tseem looj zoo zoo li ntawd rau. Nws ceeb plhawv ces nws los tsis taus li lawm lauj, ces nws qw tawg ntho ces pab niag ntawd mam sawv zom zaws mus, sawv daws mam mus xauj ua cas yog tus tib neeg ntawd tuag ntawd tiag. Ces lawv mam li los tsev, lawv los tsev lawv thiaj mam li xa xov mus rau lub zos sab pem hais tias lawv pom ib tug neeg tshwm sim zoo li ntawd kom lawv tuaj mus sib tham es coj mus saib seb puas yog lawv tus, lawv nrhiav nrhiav. Ces lawv thiaj li tuaj ntsib cov kwv tij Hmoob Yaj ntawd, thiaj li tuaj sib tham, lawv hais tias lawv coj mus qhia los tau kawg, tab sis lawv tus tib neeg uas mus pom ntawd tau ceeb thiab ntshai loj heev lawm, seb lawv puas kam muab ib khub qaib coj los hu plig. Kuv yawm txiv lawv thiaj li hais tias kam mas tuaj yeem muab khub qaib hu plig. Lawv thiaj li coj kuv yawm txiv peb tuaj mus xyuas, peb mus txog ces yeej yog kiag tus niam hluas ntawd lawm. Yeej lwj tag tsis paub li lawm, tab sis tsuas paub cev khaub ncaws thiab zoo qhov ho muaj nws phau duab. Thaum nws mus ces nws nqa nws phau duab mus ces nws yuav tuag ntshe nws muab nws phau duab coj los rau ncoo. Muaj ib txhia duab ces thaum nws lwj ntshe cov kua lwj nkag mus ntub rau sab hauv ces yeej nti tag puas tag tsis paub tsis pom lawm. Tshuav muaj qee daim tseem zoo zoo nkauj tsis tau puas, saib tseem paub tus neeg, thiaj paub khav los ntawm phau duab hais tias yog tus niam hluas no li lawm tiag tiag. Tus tuag ntawd yuav tsum yog tus niam hluas no lawm. Peb thiaj mam li mus muab nws cov pob txha kauv, peb cia li muab nws faus rau saum lub roob saud, peb tsis coj los tsev li. Peb muab faus rau saum lub roob saud tag, peb mam li los tso plig nram tsev xwb. Thaum muab tso plig tag tau muaj ib ob lub xyoos tom qab ntawd, cov neeg mus ua liaj ua teb ze rau thaj tsam ntawd, nws yeej los hais kwv txhiaj los hu hu sawv daws, hu cov neeg. Yeej tsis hu tuav leej twg npe, tab sis yeej los hu tas zog hais tias, Lawv, nej tuaj mus dab tsi os? Yeej hu li ntawd tas li. Yeej hu tias, Lawv, nej puas kho siab os? Hu li ntawd tas li, ho hais kwv txhiaj seev tas li. Tab sis lawv muab cem cem ces nws dhau li ntawd los nws kuj tsis hu lawm, tab sis niaj hnub nim no zoo caij zoo nyoog nws yeej tseem hu, yeej tseem seev thiab, tab sis kuj tsis ua heev npaum li thaum xub ntawd lawm. Tus niam tais hluas no ces nws los xaus li no lawm xwb. Tom qab no tus niam tais yau, tus niam hluas nkauj ntxawm mas ho loj tuaj. Thaum no ces niam thiab txiv lawv ho tsis hais li lawm lauj. Tsis hais li lawm, nws yuav ua qav ua num ua liaj ua teb, hnub nws xav mus nws nquag ces nws ua, hnub nws tsis xav mus nws nkees ces nws yeej nyob nws, nws yeej tsis quav ntsej nrog lawv mus ua liaj ua teb ua qav ua num li. Los lawv yeej tsis hais tsis txib tsis cem li lawm. Nws nyiam tham hluas nraug tag hnub tag hmo los lawv yeej tsis hais, nyiam nrog hluas nraug mus lawm tsheej ib ob hnub los lawv yeej tsis hais. Ua thiab ua, cov kwv tij sawv daws hais tias kom ua cas lawv tsis hais lawv tus neeg, lawv hais tias hais ib tsam tuag li tus hlob ces lawv yeej tsis kam hais thaum xub. Ua ua li ntawd tham tham hluas nraug ces cia li muaj me nyuam tsaub, muaj ib tug me nyuam. Yeej nrhiav tsis tau tus neeg los mus yuav, nrhiav tsis tau tus txiv los yuav los thaj tsob nws tus me nyuam li. Cia li los yug ib tug niag me nyuam tsaub rau kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd tu. Thaum yug tus me nyuam tag rov qab mus ua hluas nkauj los nws yeej coj nws lub siab qub, yeej tsis hloov siab hloov ntsws. Tham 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 luag tej txiv, tham tham hluas nraug li ub li no, thiaj mam ho ntes tau ib tug los rau nws yuav. Yuav mus los tsis hloov siab hloov ntsws, tub tub nkeeg, lawv txib tsis tau ua noj ua haus, tsis mus xyaum ua ib tug niam tsev zoo. Niaj hnub nrog tus txiv sib cav sib ceg, mus ua laib ua lees raws li lub siab nyiam xwb, tus txiv tsis hais ces zoo, hais thaum twg ces sib cav sib ceg xwb. Ua ua tus txiv coj tuaj rau neej tsa hais los tuaj txog los niam tais thiab yawm txiv lawv hais los lawv tsis hais qhov kom nws hloov siab hloov ntsws ua neeg zoo. Lawv tsuas hais ua dog ua dig xwb ces nws yeej tsis hloov li. Nws nim lav lav hais tias nws mam li hloov, nws tsis ua lawm. Nws rov qab mus yuav tus txiv los nws tsis hloov li. Nws tseem muaj nws tus txiv ntawd, nws tseem siv tham dua lwm tus hluas nraug tshiab. Nws ho mus tham ncaj lawv ib tug txiv ces tham tham lawv tus poj niam ho tuaj ntes tau. Ces thiaj li muab tus niam hluas no thiab nws tus hluas nraug uas yog lawv tus txiv ntawd coj mus kaw. Coj mus kaw ces tus txiv hluas uas yog nws tus txiv no cia li tuaj nias tes nrauj rau kuv niam tais thiab yawm txiv lawv hais tias nws tsis yuav lawv tus neeg lawm. Yuav los yeej tsis hloov siab hloov ntsws, lub neej yeej tsis tsav qhov twg tuaj. Nws tuaj yeem xa tag nrho 110 tsav rau tus ntxhais, thov lawv nias tes rau nws xwb, hnub twg lawv tus ntxhais tawm txim los, muaj poj dab yawg ntsuag ntshaw los lawv qua mus nws tsis coj txog. Ces lawv thiaj li muab tus yawm txiv no nrauj, nias tes rau tus yawm txiv no tag. Tshuav tus niam tais hluas no nyob tom tsev txim ces cia li ua dog ua dig, tsis lees cai li, luaj xov mus tham tej niag tas luaj tej niag nom tswv ntawd li lawm. Ua thiab ua ces ntshe nws cia li muab nws lub cev coj mus ntxias cov niag tas luaj ntawd. Ces nws twb nyob tsis tau tag txim tab sis lawv cia li muab nws tso txim tawm los. Tawm txim los txog los yeej tsis los ua neeg zoo, nws yeej coj nws lub siab qub, nws yeej coj nws li qub xwb. Yog tej kwv tej tij sawv daws hais ces kuv niam tais thiab yawm txiv lawv hais tias yog saib tsis taus lawv tus neeg es hais xwb, lawv tseem tsis zoo siab rau thiab. Niaj hnub nim no kuv tus niam hluas no tseem nyob ua ib tug poj nrauj tsis tsheej haj li no, nws yeej tsis tau muaj txiv na. Niaj hnub no tseem nrog kuv niam tais thiab yawm txiv lawv nyob. Kuv zaj dab neeg tsuas los xaus li no xwb. Thaum cov niam cov txiv tsoom phooj ywg sawv daws nej tau hnov lawm los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab.